Mawanti-wanti reke ipun Ida ngicayang piteket, Narada Déwa. Déwa Sang Sidapaksa, ané pinaka mantun iba ning awit jani, cening sapunika wacana. Yén bangayang té acep-acepan ibuné, dumadak ja salantang, oh, Déwa jangkep leket marabi, kéwala yén sing suéca Widi, pét lantas ngelah kayun mati Déwa, ngangon ari Déwa sami. Duh, pesan nyén Déwa nyén sanget bakal nyakitin nyén rabin Déwané ngranang lantas rabin ceningé sungsut di sajeroning kayun. Nah, yén pidé lantas nyén kadi akéto cening. Apang nu nyén madan genten ragan ariné Déwané, coba tuang mai ajak mawali ka pasraman. Duh pesan I Déwa nyén sanget ngawé, rahin I Déwa né kanti sangsara cening, apa buin lantas nyén kanti ngrasang kanti ané mabuat, duh pesan cening. Nah, yén pidé lantas saja buka kéto nyén cening. Ibu misadia pacang buin nyén narima né ariné Déwané malarapan keneh ibuné.